Mơguah anai ta kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, ơi Misen, yă Misen. Kơkuh tha sang yang chi hội, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, dŏ lăng amăng phim, tivi, sang Ơi Adai plei Breng ñu trực tuyến. Ƀing ta anăp năm tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo sang tem ta lơ̆k hră adoh, ta adoh mrô 3. Ơ, lĕ sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo sang tem ta lơ̆k hră adoh, ta adoh bơni Ơi Adai, Ơi Adai mrô 3. Ta adoh lăn sa lăn dua, laih ta mơ̆ng rơngiao bruă, laih ta adoh ta tui. Ơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah, mơak mơ̆ dŏ bơni hơơč Ơi Adai. Mă bruă ră ruai pơpŭ anăn Ñu. Rai kơkuh Ñu hăng tơlơi mơak mơai. Ơi Adai yơh jing Khua Yang sĭt nik. Ñu pơjing ta hăng tơlơi mơyang Ñu. Čem rong wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kar hăng khul triu Ñu khăp lu đơi. Ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi pơpŭ ta kơkuh dơ̆ng hơbĭt. Mơ̆n bĕ ƀing ta amăng čang Ñu. Mơak mơ̆ Ơi Adai amăng war Ñu. Bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ta dŏ bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ơi Adai ƀing ta jing Yang hiam klă. Tơlơi khăp tơlơi pap Ñu dŏ hlŏng lar. Tơlơi sĭt Ñu čŏk kơjăp nanao. Hlŏng lar nanao tơlơi sĭt Ñu dŏ. Ta ăt dơ̆ng ta lơ̆k amăng hră tơlơi adoh mơta. Ta đŏk tơlơi, ƀing ta pơđŏk pơklă tơlơi đaŏ găn mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru đaŏ, pơnah ñu 275. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir duă ƀing hiam klă, tơlơi pap tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta sa ai hơbĭt, kâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta đĭ pơ anăp, iâu laĭ pŏk mông jơnum mơguah anai. Ƀing ta pơgop hăng kâo nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Gơmơi kơkuh bơni kơ Ih, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih jing Ơi Adai wai lăng hăng pơgang ƀing gơmơi amăng abih bang măt kơman yang sat tŭ juă kiăng pơrăm pơrai drơi jăn bơngăt gơmơi, ơ Khua Yang. Haleluya, gơmơi bơni kơ Ih. Mơ̆ng blan 12 thŭn 29, klĕp truh pơ hrơi anai, tơlơi ruă nuă corona Covid anai ba tơlơi răm rai djai lu mơnuih, ruă tơnap, gleh glan abih bang lŏn čar tar ƀar lŏn tơnah. Samơ̆ gơmơi bơni kơ Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih gôm grup gơmơi. Gơmơi ƀu hmâo ia jrao ôh. Samơ̆ tơlơi mơyang Ih hmâo pơgang brơi, krŭp brơi. Hmâo ayŏng adơi gơmơi ruă, ñu dưi klaih, dưi suaih. Laih Ih pơgang brơi mơ̆n, hmâo ayŏng adơi gơmơi huăi hmâo tơlơi ƀat, tơlơi ruă. Ih laĭ laih, 1000 čô boh kơiao, 1000 čô kah hnuă. Tơlơi anŭn ƀu hmâo či truh ôh kơ hlơi pô thâo huĭ pơpŭ Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr bơni kơ Ih dôm blan rơgao. Mơ̆ rơkâo Ih dơ̆ng djru dơ̆ng tŏ tui mơ̆ng hrơi anai pơ anăp. Hrơi anai hmâo măt kơman, ƀrư̆ hrơi jai kơtang, ƀrư̆ hrơi jai lu. Gơmơi ƀu thâo găn, thâo khă ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, nanao gơmơi kơnang kơ Ih. Hăng tơlơi dưi mơyang Ih, pơdah brơi tơlơi mơsêh mơyang. Ƀing ană triu Ih, ƀing plơi pla Ih, Ih hmâo tơlơi dưi hăng măt kơman. Ih hmâo tơlơi dưi hăng yang sat. Rơkâo Ih kiăng krŭp gơmơi đa. Ră anai mơguah anai hmâo tơlơi pơjơnum. Rĭm boh sang, rĭm boh plơi, rĭm tơpul, rĭm anih. Hmâo ƀing đaŏ pơgop bĭt. Ană dua čô, ană klâo čô. Ñu hmâo tơlơi pơgop, hmâo tơlơi pơjơnum. Hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi pơ anai. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm, gum djru, wai lăng hăng pơgang brơi. Pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing đaŏ Ih. Ih laĭ pơpă hmâo dua čô ƀôdah klâo čô pơgop bĭt anăn Ih, ƀơi anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Gơmơi kiăng biă mă ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ƀơi mông rĭm anih hmâo tơlơi pơjơnum mơguah anai. Ơ Khua Yang, gơmơi kiăng kơnang kơ Ih djru brơi. Dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng. Ih črang brơi, Ih črâo brơi. Git gai gơñu, rŏk tui hơdră hmâo laih. Rĭm ră anŭn Ih hmâo yua tơngan Ih tuh lŏn hiam. Đŏk pơhiăp Ih. Ih yua boh pơhiăp anŭn jing pơtô blang pơhrăm gơmơi. Amăng tơlơi adoh, Ih yua tơlơi adoh mơ̆n kiăng pơư pơang anăn Ih. Abih bang bruă gơmơi ngă, kiăng kơ dưi ngă anăn Ih sơsel lơ̆t. Yua anŭn rơkâo Ih, yơr tơngan Ih, tuh hiam abih bang ƀing đaŏ Ih, tar ƀar amăng lŏn čar Việt Nam, čar Gia Lai, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi pơjơnum, hmâo tơlơi pơgop. Phara pul, phara sang, phara anih. Rơkâo Ih, yơr tơngan Ih. Brơi tui rơnŭk rơnua, brơi suaih pral, brơi hiam drơi jăn. Hrŏ hrŏ tơlơi ruă duăm, hmâo rơđa đih sang gang. Pơtĭng anai, bệnh viện 21, bệnh viện 331, bệnh viện 15, bệnh viện thành phố cổ truyền, Nhi Lao Lây, đa Quy Nhơn, đa Bình Định, Sài Gòn, Đà Nẵng. Ơ Khua Yang, hmâo lu mơnuih ruă duăm phara phara. Rơkâo Ih, nao čuă ngui, nao juh alum, kơtang tơlơi đaŏ ñu, brơi thâo kơnang Ih. Ơ Khua Yang ah, gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn hơjăn Ih jing Ơi Adai dưi djru, dưi gum, dưi čuh lŏm. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing ayŏng adơi hmâo dŏ anih tơnap tap, dŏ amăng anih arăng kơ̆ng, cách ly, ƀut tập trung, lu anih phara phara, gơñu ƀu dưi jơnum hrŏm hơbĭt ôh. Samơ̆ hăng tơlơi gơñu đaŏ, ñu kơnang, ñu iâu laĭ, rơkâo Ih pô pơklaih pơsuaih hlâo gơñu mơ̆ng tơlơi ruă, hăng brơi gơñu lir pơgop Ih kơ mơ̆n. Ră anai gơmơi jao pơyơr abih bang čơdơ̆ng nao mơ̆ng tơlơi jơnum guah anai. Ih dŏ hơbĭt tuh hiam rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Truh mơ̆ng anai dơ̆ng ta tŏ tui hơdră dơ̆ng. Rơkâo ƀing ta lơ̆k hră adoh, ta adoh mơ̆ng Ơi Adai. Mrô 69, akŏ ñu Yêsu trŭn rai dơ̆ng biă mă. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng, kâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră adoh, ta adoh hrŏm hơbĭt, mrô 69. Akŏ ñu Yêsu či trŭn rai dơ̆ng biă mă. Yêsu Krist či trŭn dơ̆ng biă mă, hrơi anŭn ling jang hiam ñu kiăng. Iâu ƀing djru đĭ tŭ tran ñu bơni, hăng kơkuh ñu ƀơi yang prŏng. Haleluya, Yêsu Krist trŭn dơ̆ng ngă pơtao. Haleluya, Yêsu Krist trŭn dơ̆ng ngă pơtao. Biă kơ anŭn ñu trŭn ƀơi lŏn mơ̆n, ƀing djru ƀơ̆ng hrŏm hăng ñu. Tơlơi ang yang kơ biă mă gŏm ñu, ƀing ling jang hiam dŏ krai Krist. Yua kơ Yêsu trŭn dơ̆ng kiăng kơ krư̆ yang sat. Yua kơ Yêsu trŭn dơ̆ng kiăng kơ krư̆ yang sat. Amăng hrơi anŭn mơnuih soh kiăng ruai tơm, ƀu khĭn lăng ƀô̆ ta Yêsu. Yua kơ gơñu mlâo hăng huĭ yơh, ling jang Ơi Adai čăp mă ƀing. Laih anŭn Ơi Adai či phat kơtang ƀing gơñu yơh. Laih anŭn Ơi Adai či phat kơtang ƀing gơñu yơh. Amen. Trŭn dơ̆ng bĕ Yêsu hơi, trŭn dơ̆ng brơi glaĭ dơ̆ng kơ mơnuih. Trŭn dơ̆ng kiăng wai lŏn anai bĕ, trŭn dơ̆ng ngă pơtao nanao. Trŭn dơ̆ng bĕ, ơ Yêsu Krist hơi, trŭn dơ̆ng bĕ. Trŭn dơ̆ng bĕ, ơ Yêsu Krist hơi, trŭn dơ̆ng bĕ. Ta tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră adoh, gah klon ƀing ta ta đŏk pơplih nao rai, mrô ñu 21. Akŏ ñu čih kơnuih khăp kơ Ơi Adai. Bơnah ñu 298. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng, rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră adoh, ta đŏk pơplih nao rai, mrô 21. Bơnah 298. Akŏ ñu kơnuih khăp kơ Ơi Adai, kâo đŏk sa lan, ƀing ta đŏk sa lan. Kar hăng Môis yŏng đĭ ala ngă hăng kông amăng dơnhar, arăng či yŏng đĭ Ană Mơnuih kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu ha čô. Hơnŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai pơkiaŏ rai Ană Ñu amăng lŏn tơnah ƀu djơ̆ kiăng sem kơđi mơnuih mơnam ôh, samơ̆ kiăng kơ mơnuih mơnam yua mơ̆ng Ană anŭn dưi klaih. Hlơi pô đaŏ kơ Ană, arăng ƀu phat kơđi ôh. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh, arăng phat kơđi laih yơh. Yua kơ ñu ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai hmâo kơnơ̆ng ha čô. Tơlơi phat kơđi anŭn tui anai: Tơlơi bơngač hmâo truh amăng lŏn tơnah laih, samơ̆ mơnuih mơnam khăp kơ tơlơi mơmŏt lu hloh kơ tơlơi bơngač, yua kơ bruă gơñu ngă jing jŭ sat. Yua kơ hlơi pô ngă sat, ñu hil kơ tơlơi bơngač. Gơñu ƀu kiăng nao pơ tơlơi bơngač ôh, huĭ kơ rơđah hĭ bruă sat gơñu hmâo ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tui hăng tơlơi sĭt, ñu nao pơ tơlơi bơngač, kiăng kơ bruă ñu dưi pơrơđah, yua kơ ñu ngă tui hăng Ơi Adai kiăng. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, ñu ƀu dưi ƀuh ôh tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai ăt dŏ hil ƀơi ñu nanao. Ơ adơi ayŏng kâo khăp, brơi kơ ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă, yua kơ tơlơi khăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi pô thâo khăp jing ană Ơi Adai, laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Hlơi pô ƀu thâo khăp ôh, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, yua kơ Ơi Adai jing tơlơi khăp yơh. Anai yơh yŭm Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu pơkiaŏ laih Ană Ñu trŭn amăng lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua kơ mơ̆ng Ană anŭn. Anai yơh hơget tơlơi khăp jing. Ƀu djơ̆ ƀing ta khăp kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ Ñu khăp kơ ƀing ta laih. Ngă yang yua mơ̆ng Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ta. Amăng hră Yôhan črăn 3, lan 14 truh 21, lan 36. 1 Yôhan dơ̆ng mơ̆n, črăn 4, lan 7 truh lan 10. Mông anai ta tŏ tui hră dơ̆ng mơ̆n. Ta nao tơlơi iâu laĭ pơala, čang Ơi Adai ñu djru ƀing ta. Mơguah anai ta iâu laĭ blung hlâo. Čang iâu laĭ kar hăng sang Ơi Adai djŏp djang anih anŏ. Pơnik ñu sang Ơi Adai tơ̆ng krah čar Việt Nam ta thâo laih sang Ơi Adai klôm. Pul pơala ti ñu laĭ mơ̆n ta. Laih ta pul iâu laĭ ƀing ding kơna Ơi Adai. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai. Ta hơdơr tơ̆ng krah ƀâo dơ̆ ta, ta thâo. Laih dơ̆ng nao pơ anih, nao pơ anai nao pơ adih. Ta nao anih taih hmâo mơ̆ng hrŭm mar bri ta thâo laih, nao pơ sa thơi đĕ ƀu jĕ ôh, taih jăk. Ta iâu laĭ brơi čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Ta iâu laĭ mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng ta. Amăng anŭn ding kơna Ơi Adai lăng sang Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt, čang hmâo pran jua suaih pral. Laih iâu laĭ mơ̆n ƀing tha yang čơhô̆ gưl păn anai. Gơmơi yak rơbat jing kơ bĕ, mơ̆ng krah thŭn laih, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Laih iâu laĭ mơ̆n các ban ngành ƀing ta dơ̆ng, amăng anŭn ƀing tha hrăl anai krah čơđai, ƀing ñu bruă đah kơmơi, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Laih iâu laĭ mơ̆n rĭm boh plơi, rĭm boh anih jơnum ră anai. Ta thâo anih jơnum hmâo tơlơi rơngai ƀiă đa ană ƀu hmâo ôh, ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Iâu laĭ mơ̆n ƀing tơlơi ruă duăm. Ră anai lĕ tơ̆ng krah plơi mơi lĕ anai ƀing đaŏ ta klâo boh sang hmâo cách ly. Sang anŏ ană anih kâo rơ̆p djơ̆, sang anŏ Ama Tư̆, laih sang anŏ kar Ia Hyun. Anai yơh klâo boh sang anai hmâo cách ly ƀu brơi tơbiă ôh, yua kơ mač man anai, ta tŭ laĭ brơi mơ̆n. Laih iâu laĭ ƀing đaŏ ta ăt dŏ sang jơnum hmâo mơ̆n, ăt dŏ sang ta pô. Ta tŭ iâu laĭ brơi, rơnŭk tơnap tap rơnŭk kheng klen anai, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt yua. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ mơ̆n kơ abih bang ƀing đaŏ, dơ̆ng ƀing pơtô pơyơr, laih ƀing tơpul đĭ hyu ră ră hiam. Mơguah anai, mơ̆ng ñu nao mơ̆ng brơi wơ̆t, klăm brơi wơ̆t ñu nao pơ anih riêng gah yŭ mơta huyện Ia Grai ta, dŏ păn boh plơi ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, bruă anai bruă đại mạng lệnh, jao brơi kơ abih bang ta čang ta iâu laĭ djru tơdruă mơguah anai. Ră anai ta sai hơbĭt kâo kơ Ama Êm, đĭ pơanăp ñu iâu laĭ pơala brơi kơ mơguah anai. Ta hrăm hơbĭt hăng kâo tơlơi iâu laĭ tui hmâo pơdah đĭ laih. Ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama pô pŏk hăng tơlơi khăp, tơlơi khăp Ih brơi truh Ană Ih Yêsu rai pơ tơnah yua kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ah, tơlơi pap Ih nanao, Ih pha brơi đôč đač kơ ană mơnuih gơmơi hơdip pơ tơnah anai. Ih ƀu yap ƀu tin tơdah hlơi pô đaŏ kơ Ih. Ih brơi Ană Ih, Ih brơi Khua Yang Yêsu, brơi anŭn Yang Bơngăt Hiam hmâo dŏ hơbĭt, Amăng dôm tal thŭn rơnŭk, gơmơi hơdip hrŏm hơbĭt hăng mač man kheng klin. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Nanao Ih pô ngă kơđông hăng pơgang brơi abih bang ƀing ană bă Ih. Biă mă guah anai abih bang ƀing ayŏng adơi amai sang Ơi Adai plơi Breng 1, ƀing Breng 2, rai pơ anih kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, rơngiao Ih gơmơi kiăng đuaĭ tơkai pơjing in kơnang. Kơnơ̆ng hơjăn Ih Ama ah. Ih pha brơi kơ gơmơi amăng asơi hrơi kơm, tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn, gơmơi dưi bưp ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt, guah anai jing guah hrơi tơjuh. Ơ Khua Yang, gơmơi ba rai abih bang ană bă, ană čô, kơi bơnai, amai adơi gơmơi rai pơ sang Yang kiăng kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang ah. Blung hlâo Ama kâo či anăp nao kơ Ih hiăp pĭt. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n kâo pô jing sa čô mơnuih tơdu, sa čô mơnuih mơnăng lăp ôh nao ƀơi anăp Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Ama yua kơ tơlơi pap prŏng Ih, tơlơi khăp hơeng Ih nanao. Ih jing Ơi Adai pô rơbeh rơbai. Ih ƀu yap ôh Ama ah, hlơi pô đaŏ laih kơ Ih. Tơlơi soh gơmơi ngă hlâo adih Ih klăp hĭ laih Ama ah. Anai jing sa tơlơi alum prŏng kơ kâo rĭm čô gơmơi. Mơguah anai Ama ơi, kâo nao ƀơi anăp Ih, Ama kiăng hiăp pơala brơi sang Ơi Adai Ih hmâo lu tơlơi truh ƀuh bưp amăng tơkrah ană čư̆ čan biă mă ñu lŏn čar ala Việt Nam gơmơi. Anŭn čar Gia Lai gơmơi hmâo bưp lu tơlơi gleh tơnap. Ama ah, gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Gơmơi kơnơ̆ng đuaĭ tơkai nao pơjing nao kơ Ih. Gơmơi kơnơ̆ng kơnang Ih, in Ih jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi hloh abih bang. Ơ Khua Yang, anai jing kiăng gru pơthâo brơi lŏn tơnah, kiăng thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Či prăp pre jơnum lŏn tơnah anai, či phat kơđi abih bang. Lŏn tơnah soh đăp Ih laĭ či pơrai hĭ. Ơ Khua Yang ah, kiăng ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Mông anai mơ̆n Ama ah, Ih djru blung hlâo hloh ñu, boh hiăp Ih hmâo pơthâo brơi laih. Anŭn sang Ơi Adai amăng plơi Breng gơmơi, amăng dôm blan gơmơi jơnum čơlah čơlap. Yua kơ mač man, jơnum pôl aneh, đa kơ rơma năm čô ƀing mơnuih, đa dua klâo pă boh phung sang. Ih hmâo dŏ hơbĭt laih abih bang ƀing đaŏ Ih, ơ Khua Yang ah. Truh hrơi anai mơ̆n gơmơi ăt pơgop glaĭ dơ̆ng, kiăng kơ pơjơnum hrŏm hơbĭt amăng dua hrơi kơm. Ơ Khua Yang ah, bơni kơ Ih samơ̆ hrơi tơlơi gih dih tơngget gơmơi bưp gơmơi kăn gơmơi ƀu thâo ôh. Ama Ih jing Ơi Adai pô prăp pre hơdră hiam brơi kơ abih bang ƀing sang Ơi Adai. Amăng anŭn Ih djru kơ ding kơna Ih. Ơi yă Misen mơ̆n ding kơna Ih, pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Ih pha brơi kơ ñu hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. Pha brơi kơ ñu tơlơi mơyun hiam Ih, mă bruă Ih, wơ̆t dah ñu tha rơma laih. Ih jing Ơi Adai nanao, pô wai lăng pơgang brơi. Gơmơi ƀu thâo ƀuh ôh mač man anŭn. Gơmơi ƀu thâo lăng ôh ñu jing anet hloh abih bang. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai pô nanao ngă khiơl hăng pơgang brơi. Ơ Khua Yang, kiăng dưi ngă bruă. Laih tŏ tui dơ̆ng kơ ding kơna Ih, kiăng mă bruă. Mă Glian, dŏ anih gah Ih čă dih. Laih ding kơna Ih, Siu Muih. Ơ Khua Yang ah, djru anih amăng jum čar ƀơi adai gơmơi. Tŏ tui dơ̆ng 12 čô ƀing tha sang yang. Ơ Khua Yang ah, anăn gơ̆ Ih ƀu thâo yơh. Kâo Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt. Các ban ngành dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai truh kơ ƀing khua lăng ai krah ƀing čơđai, ƀing tha hrăl, đa bruă ană gơmơi ană kơi. Ơ Khua Yang ah. Lu tơlơi gơmơi pơrơngiă hĭ, amăng tơlơi pơhrăm, tơlơi pơjơnum gŏp lir, amăng tơlơi lu mơta bruă, yua kơ mač man. Ơ Khua Yang ah, tơlơi anai jing hiam mơ̆. Bruă anai lu mơnuih ñu pơmĭn. Mač man tơbiă rai mơ̆ng čar Trung Quốc, tơbiă rai mơ̆ng čar Mi, tơbiă mơ̆ng čar tar čar rơngiao. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi kăn thâo hluh lơi kơ bruă anai. Ƀiădah Ih gru pơthâo pơ lŏn tơnah anai thâo. Ơ Ama, kơnơ̆ng gơmơi hmâo tơlơi kơnang Ih jing Ơi Adai đôč, ơ Khua Yang ah. Yua kơ Ih laĭ hlâo kơ Ih či rai amăng hră Mathiơ črăn 24. Ih pơthâo brơi mơ̆n mač man kheng klin tơlơi djŏ djuăm tơlơi duăm ruă tơlơi ư̆ pă wa sơi tơlơi lơ̆m pư̆ čư̆ mơgơi. Ơ Khua Yang, anai kiăng gru pơthâo brơi ană mơnuih gơmơi Ih či rai mơtrah anai. Tal dua jăm jĕ laih. Ih kiăng mă prăp pre mơ̆n pran jua gơmơi agah hiam, tŏ drông jum Ih jing Khua kơ hơdip gơmơi. Ơ Khua Yang ah, gơmơi ƀu thâo hiư̆m či ngă ôh. Dŏ rơbâo păn ƀing ană čư̆ čan gơmơi glăk glai ka thâo krăn ôh tơlơi pap Ih. Ka thâo krăn ôh tơlơi khăp Ih Ama ah. Găn mơ̆ng mač man mơ̆n, kiăng ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih, ơ Khua Yang ah. Abih bang bruă kơnơ̆ng Ih jing Ơi Adai ngă tui hăng tơlơi Ih čang. Ama ơi, mông anai mơ̆ng rơkâo Ih đôč, ơ Khua Yang ơi. Tŏ tui dơ̆ng Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, tơbiă mơ̆ng sang rai plei Breng, ding kơna Wang Eng Lanh, Ơi Duy, laih Ama Tam Duy, laih dơ̆ng Ama Nhung, ơ Khua Yang, laih Ama Thê, laih dơ̆ng Ama Rip Li, dŏ anih taih, ơ Khua Yang ah, Ama Liêm, Ama Hruyên, Ama Lina, Ama Hyun, Laih dơ̆ng yŏng ñu Hiếu, ñu Đin. Ơ Khua Yang ah, abih bang jơlan rơbat, Ih pô dŏ hơbĭt, hăng tuh bơni hiam brơi abih bang bruă ñu ngă. Amăng anih hmâo arăng cách ly, hmâo anih arăng ƀu brơi pơjơnum ôh, hmâo anih arăng ƀu brơi pơhrăm ôh. Samơ̆ gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai nanao pô pơkra hơdră jơlan brơi kơ ƀing ding kơna Ih rơbat nao tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang ơi, ră anai djru mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih tar ƀar tơnah biă mă ñu ană čư̆ čan gơmơi amăng sang Ơi Adai huyện Ia Grai gơmơi. Dơ̆ng mơ̆ng xã B7 thị trấn truh kơ anih kơ B12 Ia O dih. Ƀu hmâo hlơi ôh nao čuă, ƀu hmâo hlơi ôh pô nao čem rong, ƀu hmâo hlơi ôh nao djru. Samơ̆ kơnang Ih ơ Khua Yang ah, pơkơjăp brơi kơ ñu, pô dŏ hơbĭt kơ ñu, djru kơ ñu amăng anih hlăk tơnap tap, ƀu hmâo hlơi pô nao djru pơhiăp Ih ơ Khua Yang ah. Ama ơi, mông anai djru mơ̆n Khua Yang, kơ abih bang ƀing amai adơi gơmơi hlăk dŏ amăng tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă duăm, đa dŏ sang gang 331 dih, đa dŏ sang gang binh đoàn 15, đa dŏ sang gang 21 dih, đa dŏ sang gang thành phố, đa dŏ sang gang Hoàng Anh, đa dŏ sang gang Khoa Nhi, đa dŏ sang gang tỉnh. Gơmơi ƀu thâo ôh Khua Yang ah, hlăk anai ƀing mơnuih tŏng mŭt nao anih pơjăng nao pơ anai ia jrao sang gang. Ơ Ama, gleh tơnap biă mă. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ơ Khua Yang ah, kơnang Ih pô mơ̆n pơgang brơi ană bă Ih, ană plei pla Ih mơ̆ng mač man anai. Kiăng mơ̆ hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang ah, kiăng nanao gơmơi kơnang Ih, pơjing ană Ih ơ Khua Yang ơi. Đa dŏ pơ Sài Gòn dih hmâo tơlơi ruă duăm. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh. Ră anai hmâo lu ayŏng adơi gơmơi mơ̆t lĭ dŏ ruă pơ Sài Gòn dih. Dơ̆ng Ih djru mơ̆n Khua Yang ơi, neh lui dŏ ruă pơ sang, laih dơ̆ng kơ hmâo lu ƀing amai adơi gơmơi ƀu thâo krăn tôm num ôh, Ih pô nao čuă ngui hăng čuh lum, hăng pơsuaih brơi. Ơ Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n anih găl pơjŭt răk dŏ cách ly ră anai sang anŏ Djơ̆, laih sang anŏ Ama Tư̆, laih lu sang anŏ pơkŏn dơ̆ng, ƀu brơi pơgop plir ôh, ƀu brơi nao bưp nao ta rơbit ôh, yua kơ mač man. Ră anai ta hmư̆ hing mơ̆n kơ anih găl plă blang, dơ̆ng prăp pre kơ tơlơi cách ly dơ̆ng mơ̆n yua kơ hmâo F0 laih. Ama hơi, gơmơi ƀu thâo pă jơlan gơmơi jing rơbat, jơlan pă gơmơi či nao dơ̆ng, tơdah mač man ñu găn abih bang. Samơ̆ gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pŏk brơi kơ gơmơi hơdră jơlan. Gơmơi nanao gơmơi đuaĭ tơkai nao pơjing Ih, gơmơi đaŏ Ih jing Ơi Adai hmâo dưi ngă abih bang tơlơi. Ƀu hmâo sa mơta hơget tơnap Ih ƀu dưi ngă ơ Khua Yang ah. Anŭn yơh gơmơi đaŏ Ih Ama ơi. Tlam anai Ama, aguah anai kâo bơni kơ Ih mơ̆n hmâo sa pŏk hră. Ama anai lĕ đih, pơdah đĭ kơ bruă tơlơi truh kơ sang anŏ ñu kâo ƀu thâo krăn ôh. Kơnang Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n, juh lum, djru kơ tơlơi gơñu pơdah đĭ amăng tơlơi sang anŏ ñu. Ơ Khua Yang ah, kơƀah hĭ tơlơi truh kơ sang anŏ ñu, kiăng kơ sang Ơi Adai tơlơi lĕ brơi kơ tơlơi ruă duăm truh kơ gơñu kơt kĕ mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, gơmơi ƀu dưi kơt sa mơta nao gơmơi đuaĭ tơkai nao pơ sang gang, đuaĭ tơkai nao pơ sang ia jrao. Samơ̆ Ama ah, tơdah ƀu tui hăng Ih čang ôh, ia jrao ƀu dưi pơsuaih ôh. Ơ Ama, kơnang gơmơi kơnang Ih đôč dưi pơhlao pơsuaih brơi tui hăng tơlơi Ih kiăng Ama ah. Dôm asăp kâo iâu laĭ, dôm asăp kâo rơkâo hmâo mơ̆n ñu ƀu tôm num ôh, rơkâo Ih dơr Ama ơi. Ih čông tăt abih bang ƀing đaŏ Ih, čông tăt abih bang ƀing ană bă Ih. Tŏ tui hrơi tơlơi gih kơdih dơ̆ng či kơjăp amăng blan 11 anai. Ih nao hlâo hăng gang brơi kơ gơmơi Ama ah. Gơmơi pơyơr abih bang dôm asăp gơmơi kơkuh kơ Khua anai Ama ah. Gơmơi hrŏm hơbĭt mơguah iâu laĭ anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Truh mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră dơ̆ng, ta mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ ƀing mă tơlơi pơyơr, ta lơ̆k hră adoh, ta adoh mrô 228. Ta mă tơlơi pơyơr. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hơdip amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr kơ abih bang, kơ Yêsu Khua, ƀuăn ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn tơnah, gring grek đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Truh mơ̆ng anai dơ̆ng, ta iâu laĭ Ơi Adai, čang Ơi Adai ñu djru ƀing ta, sang Ơi Adai ta yua gơnam, čang djơ̆ tui Ơi Adai čang, rơkâo kơ Ơi Adai đĭ mơnăp ñu iâu laĭ, jao jên kơ Ơi Adai. Ta gŏp bĭt. Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă gơmơi pơpŭ bơni kơ Ih. Tơdah gơmơi lăng klŏk gơmơi jing ană mơnuih, Ih rĭm jing, Ih pha brơi tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi lăng glaĭ ƀơi lŏn tơnah anai, ñu hmâo lu mơta tơlơi truh tơl, tơlơi mač man, kač kăm. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo wai lăng gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao laih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, hrơi anai jing hrơi hiam klă. Tar ƀar kơnung lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Hlơi pô Ih iâu, hlơi pô Ih ruah, hlơi pô lŏm kơ Ih, ơ Khua Yang, ñu rai ƀơi sang Yang Ih. Ƀu ƀah ôh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Ơ Khua Yang, mơguah anai, abih tơlơi pơmĭn, abih bah tơlah, abih sum čut ao buh. Ơ Khua Yang, ñu brơi prăp anăp nao amăng Ih, yua Ih jing Yang gơmơi đaŏ. Jing Yang hmâo tơlơi dưi, anŭn yơh pô pơklaih laih gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat. Wơ̆t tơdah gơmơi dŏ ƀơi anăp mač man kheng kling kơ anai. Ơ Ama, gơmơi đaŏ sĭt Ih pô pơklaih gơmơi mơ̆n. Ơ Ama, hrơi anai kâo pơala brơi sang Adai Ih, pơyơr đĭ gơnam kơ ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi kơthŭng anai. Ơ Ama, gơmơi čang rơmang yơh Ih dưi mă tŭ yua amăng bruă amăng sang Adai Ih čang djơ̆ tui Ih kiăng. Amăng anŭn ơ Khua Yang Ih pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Đơđa wih wăng mă bruă, đơđa sĭ nia krô čan, đơđa bruă bram čang gơ̆p. Ơ Khua Yang, ñu ƀu ƀah ôh, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, hmâo pha kơ ñu hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral. Ơ Khua Yang, djơ̆ kơ thŭn blan anai hmâo mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ gơmơi, djơ̆ bơyan gơmơi pĕ boh đang hmua gơmơi, ơ Khua Yang, đa braih pơdai, đa pĕ kơphê, djơ̆ thŭn gơmơi laih. Ơ Ama, mơguah anai ƀuh mơ̆n amăng sang Yang Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ sa ƀâo pơdai kơ ñu, hmâo brơi kơ ñu amăng năm blan anai. Ñu bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, mông anai, ơ Khua Yang, bơni kơ ñu, yua boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, hlơi pô kiăng khĭn lông lăng Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ, Ih či pŏk amăng phă Ih. Tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô pơyơr. Ơ Ama, ƀơi mông anai Ih thâo laih amăng pran jua rĭm čô gơmơi, đa črăn amăng pluh, đa tui hăng bruă ñu hmâo, čang rơmang Ih tuh bơni hiam kơ abih bang bruă gơmơi ngă anŭn. Bơni kơ ñu ơ Khua Yang tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, ƀing tha čang yang. Ñu yua gơnam anai, čang dơ̆ng jing sang Ơi Adai Ih, čang đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui lu hloh dơ̆ng. Ơ Khua Yang, mơ̆ng gơnam anai mơ̆n, kiăng pơlar tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang kơnung djuai plơi pla, amăng anih gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr gơnam pran jua gơmơi rĭm čô ƀơi tơngan Ih. Kâo iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Truh anai ta tŏ tui hơdră dơ̆ng, ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai mơ̆ng Amăng bah ding kơna Ơi Adai, ñu pơtô pơhrăm kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai tơlơi pơpŭ ta gŭ dơ̆ng ta tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Kâo jao ding kơna Ơi Adai yua boh hiăp mơguah anai. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai pô wai lăng ƀing ta, kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, ƀơi mơguah anai ta pơgop pĭt amăng tơlang jơnum rĭm pơ anih, ƀing ta wĭt ta kơ iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Mơyang Hiam, ƀơi mơguah anai gơmơi pioh ƀiă mông mơnit pơgop pơlir hơbĭt ƀing đaŏ Ih. Wơ̆t kơ pơ sang anŏ tar ƀar amăng lŏn čar, amăng tỉnh Gia Lai, tỉnh Ia Der gơmơi, laih abih bang plơi, hmâo tơlơi jơnum pha bra. Gơmơi kiăng kơnang kơ Ih djru gơmơi amăng tơlơi pơjơnum anai. Adoh bơni Ih giŏng laih, pơyơr giŏng laih, iâu laĭ giŏng laih, gơmơi dơ̆ng hmư̆ hrăm boh hiăp Ih. Yua anŭn Khua Yang kâo jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp abih bang. Samơ̆ Khua Yang Ih hmâo ruah iâu, jao bruă, kiăng phaih tơlơi pơhiam Ih. Ƀơi mông phaih tơlơi pơhiam Ih, kơnang kơ Yang Hiam Ih pô mơ̆n yua bah jơlah kâo kiăng kơ dưi phaih anăn Ih. Laih anŭn Ih dŏ bĭt mơ̆n boh hiăp anai, hăng tơlơi dưi mơyang Ih, kiăng tơma mŭt pran jua kâo, laih anŭn pơtô kơ kâo, laih pơtô kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi ƀuh bruă pơanăp adih hiư̆m pă dưi truh, ơ Khua Yang. Ih dŏ bĭt tuh hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ƀing ta tơber. Hrơi anai ƀing ta hmâo tơlơi bơni kơ Ơi Adai hmâo găn laih sa blan rơgao, jing 31 hrơi. Hrơi anai jing hrơi kơm tal rơma, lơ 31 blan 10, thŭn 2021. Ta či dơ̆ng nao amăng blan 11. Hơget tơlơi či truh ta dơ̆ng ta ƀu thâo ôh. Ta kiăng kơnang kơ Ơi Adai mơ̆n djru ƀing ta, kiăng ƀing ta rơbat amăng jơlan Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo tơlơi kơnang, Ơi Adai či djru ƀing ta rĭm hrơi. Ƀơi mông anai ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt mơ̆n amăng hră Yôel črăn 3, lăn 1 truh lăn 3. Mathiơ črăn 25, lăn 31, 46. Hră Pơrơđah črăn 20, 11 truh 15. Hră Rôm črăn 2, lăn 6 truh 16. Ta ƀu hmâo mông đŏk ñu ôh. Samơ̆ jơlan phŭn ƀing ta, 2 Kôrintô črăn 5 lăn 10. Abih bang ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt, gŭ dơ̆ng ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn. Gưl pă ta hmâo laih. Ta đŏk hrŏm hơbĭt hmâo klâo wơ̆t. Sa, dua. Ră kơ abih bang ƀing ta či nao pơ anăp grê Khua Yang Krist. Tui anŭn rĭm čô ƀing ta či tŭ mă tơlơi hiam ƀôdah hăng bruă ƀing ngă laih ƀơi drơi jăn ƀơi lŏn tơnah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, yua kơ abih bang ƀing ta či nao pơ anăp grê phat kơđi Yang Krist. Tui anŭn rĭm čô ƀing ta či tŭ mă tơlơi hiam ƀôdah tơlơi sat, tui hăng ƀing mơnuih ƀing ngă laih ƀơi drơi jăn gơñu ƀơi lŏn tơnah anai. 2 Kôrintô črăn 5 lăn 10. Kơ abih bang ta tơber. Ƀơi anai ta či hrăm hmâo pă mơta. Sa, ta či hrăm akŏ ñu tơlơi phat kơđi kơ abih bang mơnuih. Tơm dih ta hrăm laih, Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel. Hlâo dih ta hrăm laih, Ơi Adai phat kơđi. Anai dơ̆ng ta hrăm tơlơi phat kơđi abih bang mơnuih. Tal sa ta či hrăm, Ơi Adai či phat kơđi kơ ƀing đaŏ tong ten. Dua ta či hrăm, Ơi Adai či phat kơđi kơ ƀing ƀu đaŏ, ƀing đaŏ ƀu tong ten. Klâo ta či hrăm, Ơi Adai či phat kơđi Hrơi Ơi Adai či phat kơđi. Pă, yua hơget Ơi Adai či phat kơđi. Ta čơdơ̆ng hrăm hơbĭt mrô 1, brơi ta hơdơr. Ơi Adai či phat kơđi abih bang ƀing mơnuih đaŏ tong ten. Ta hmư̆ hrup anŭn hrup hăng dŏ kơtuă biă. Arăng nao pơ anih phat kơđi, ƀing hmâo tơlơi soh nao phat kơđi. Pơ tòa án, Yuan laĭ anih phat kơđi. Ƀing phat kơđi lĕ ƀing hrăm phat kơđi, luật sư, Yuan laĭ. Hlơi pô hmâo hnal, hmâo đĭ, hmâo tơlơi. Tơdah arăng ƀuh, arăng hmâo mă, bruă ñu ngă, tơlơi soh ñu anŭn. Arăng thâo laih, đah laih. Arăng ba nao pơ anih phat kơđi. Phat kơđi anŭn arăng kiăng tơña glaĭ kơ bruă ñu ngă laih. Arăng tơña ñu khŏm laĭ glaĭ dôm bruă ñu ngă anŭn. Giŏng anŭn arăng dưm tơlơi soh ñu, mă tơlơi soh ñu. Iâu kết luận, kết tội ñu. Ñu soh ñu prŏng ƀôdah anet, lu ƀôdah ƀiă, kơtang ƀôdah du. Ñu nao sang mơnă, tơdah ñu kơtang. Tơdah kơtang hloh lĕ truh kơ djai. Tơdah ñu du lĕ arăng kơnơ̆ng kơ laĭ pơthâo ñu, ñu cảnh báo ñu. Samơ̆ anai ƀing ta hrăm anai, Ơi Adai phat kơđi abih bang. Samơ̆ blung hlâo ñu khŏm phat kơđi kơ ƀing đaŏ tong ten. Hiư̆m pă tơlơi anŭn? Amăng hră 2 Kôrintô črăn 5 lăn 10 ta đŏk laih. Abih bang ƀing ta či nao pơ anăp grê phat kơđi. Ñu pơkah hŏ ƀing pơdrŏng ƀing rin. Ñu pơkah hŏ ƀing gơi ƀing mlŭk. Ñu pơkah hŏ ƀing kơtang ƀing du. Ñu ƀu pơkah hŏ ƀing tha ƀing čơđai. Ñu ƀu pơkah hŏ ƀing đaŏ hăng ƀing ƀu đaŏ. Đaŏ du hăng ƀing ten. Abih bang ƀing ta či nao pơ anăp grê phat kơđi Yang Krist. Abih bang bruă ta ngă hơgŏm, dŏ pă ñu pơdah abih. Yuan iâu thưởng và phạt. Brơi prĭ bơni ƀôdah ñu phat kơđi tơmbah. Mathiơ črăn 25, lăn 31 ñu laĭ, Yêsu trŭn rai hăng tơlơi ang yang kơdrưh ang, wơ̆t ƀing ling jang hiam ñu, hlak anŭn dŏ ƀơi grê ang yang ñu. Hmâo sa hrơi Yêsu či trŭn rai pơkŏl hiăng. Ñu či iâu ƀut abih bang. Ơi Adai pô kiaŏ rai Yêsu trŭn rai pơkŏl hiăng, wơ̆t ling jang hiam ñu rai mơ̆n. Amăng lăn 32 ñu laĭ, Ơi Adai iâu pơƀut abih bang mơnuih dŏ hơdip hlak anŭn, khŏm nao pơƀut pơ lŏn čar Israel dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Či pơkah mơnuih anai hăng mơnuih pơkŏn dŏ phara, đa dŏ gah hnuă, đa dŏ gah iâu. Kar hăng pô wai triu, pơkah triu hăng bê. Hmâo sa hrơi Yêsu trŭn rai pơkŏl hiăng. Hmâo ƀing ling jang trŭn hrŏm hăng Yêsu mơ̆n. Laih anŭn nao trŭn pơ plei Yêrusalem. Laih anŭn abih bang, Ơi Adai pơƀut hĭ abih bang ƀing mơnuih tar ƀar lŏn tơnah či nao pơ anih grê phat kơđi anŭn. Ơi Adai či pơkah ƀing hmâo mơnuih dŏ gah hnuă, ƀing hmâo mơnuih dŏ gah iâu. Lăn 33 ñu laĭ, ƀing triu dŏ gah hnuă, ƀing bê dŏ gah iâu. Kiăng laĭ kơ ƀing hlơi? Triu lĕ Ñu khăp biă mă dŏ ƀơi rơ̆k agaih, mơñum ia agaih. Bê lĕ dŏ anih grĭ grañ, mơñum ia grĭ grañ. Triu kiăng laĭ kơ ƀing đaŏ tong ten. Bê kiăng laĭ ƀing đaŏ ƀu tong ten. Hơdip tui pô kiăng. Kiăng laĭ kơ ƀing ƀu kiăng đaŏ kơ Yêsu ôh. Anŭn jing bê. Ơi Adai či phat kơđi amăng hră 34 ñu laĭ: Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing mơnuih đaŏ tong ten tui anai. Lăn 25 truh lăn 34 ñu čih tui anai: Giŏng anŭn Ơi Adai či laĭ kơ pô dŏ kơhnuă ñu, jing ƀing đaŏ sĭt tơpă, ƀing đaŏ tong ten: Ơ ƀing pô Ama Kâo hmâo tuh bơni, brơi rai bĕ, tŭ mă dêh čar pơtao hmâo pơkra laih kơ ƀing gih mơ̆ng blung hrơi pơjing lŏn tơnah. Ơi Adai iâu ƀut abih bang mơnuih, ƀu hmâo pơkah hlơi hlơi ôh. Ơi Adai brơi ƀing dŏ triu, rơbê dŏ kơhnuă, kơhnuă. Ƀing bê dŏ kơiâo. Ƀơi mông anŭn Ơi Adai phat kơđi bê hăng triu. Kiăng laĭ Ơi Adai phat kơđi triu lĕ kiăng ƀing đaŏ tong ten. Bê đaŏ ƀu tong ten hăng ƀing ka đaŏ. Ơ ƀing pô Ama Kâo hmâo tuh tơlơi bơni, brơi rai bĕ, tŭ mă dêh čar pơtao hmâo pơkra laih kơ ƀing gih mơ̆ng blung hlâo kơ hrơi pơjing lŏn tơnah. Blung hrơi hrih tơnah. Phara čăk anai. Ơi Adai hrih lŏn tơnah ƀing ta anai. Hmâo pơtŭ, hmâo blan, hmâo yang hrơi. Hmâo djŏp mơta mơnơ̆ng mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ơi Adai ăt hrih laih mơ̆n plơi hiam. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Hrih lŏn tơnah laih brơi ta dŏ čơ̆ng jai đôč. Ơi Adai hrih sa boh lŏn plơi hiam dơ̆ng. Ơi Adai thâo laih. Lŏn tơnah anai dŏ čơ̆ng jai, dôm pluh thŭn, dôm rơbâo thŭn, giŏng anŭn ñu či abih. Ơi Adai prê laih kơ ană mơnuih ƀing ta sa boh plơi hiam. Ơ ƀing pô Ama Kâo hmâo tuh tơlơi bơni, brơi rai bĕ, tŭ mă dêh čar pơtao Ama hmâo pơkra laih kơ ƀing gih mơ̆ng blung hrơi pơjing lŏn tơnah. Khoa học ƀu thâo ôh. Bác học ƀu thâo ôh plơi hiam anai. Ƀing rơgơi anih prŏng ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng kơ hlơi pô thâo hră pơhiăp Ơi Adai, ñu anŭn thâo. Ƀing thâo Yêsu, ƀing thâo Ơi Adai, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing đaŏ Yêsu, ƀing ngă tui Yêsu, ƀing anŭn Ơi Adai tuh tơlơi bơni. Amăng lŏn tơnah anai, sa klai, apa ñu, tơjuh klai amăng lŏn tơnah anai, yua ñu 7 tỷ. Hmâo pă klai thâo Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Dŏ glaĭ klâo klai, glaĭ ƀơ̆ng 3 tỷ ka đaŏ Ơi Adai ôh. Amăng čar Việt Nam ta hmâo 95 klai, klăk 95 triệu akŏ mơnuih ta. Samơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, yap amăng sang Ơi Adai Hội Thánh Việt Nam ta jing dua klăk, jing lĕ 2 triệu. Amăng 95 klăk anai, Kơnơ̆ng kơ dua klăk đôč thâo Ơi Adai, thâo Yêsu. Yêsu laĭ: Ơ pô Ama Kâo hmâo tuh tơlơi bơni, ƀing thâo Yêsu, đaŏ Yêsu, ngă tui Yêsu, ƀing anŭn hmâo tơlơi bơni. Amăng dua klăk anŭn, 2 triệu anŭn, hmâo ƀing ta thâo Yêsu, ƀing ta mơyŭn hiam biă mă. Pap nai đơi mơ̆ng čar Việt Nam ta. Amăng Gia Lai ta, Jrai ta 150.000 čô ƀing thâo krăn Ơi Adai. Wơ̆t ƀing Bahnar. Anai ñu kơ mơnuih ƀing Jrai ta giăm 300.000, 300.000. Thống kê thŭn năm 80 dôm. Anai hmâo truh, anai truh pơ 400 anai. Hlăk anŭn Yuan 600, Jrai ta 400. Giăm 1 triệu Gia Lai ta. Amăng anŭn hmâo ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai 150.000. Jrai Bahnar, wơ̆t Yuan, tỉnh Gia Lai ta. Dŏ glaĭ dôm, pĕh kơ 100, 200.000 čô ƀing ană čư̆ ta ka đaŏ Ơi Adai ôh, ka thâo Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn, dưi thâo krăn Ơi Adai, amăng lŏn čar Việt Nam, đaŏ Ơi Adai. Pơhmu kơ ƀing Yuan, Yuan năng ai ñu truh pơ 50, 50 triệu Yuan. Samơ̆ đaŏ Ơi Adai anai ñu 1 triệu. Dŏ glaĭ 40 triệu. Liăp mă abih bang čar Việt Nam 95 triệu, còn lại 2 triệu. Dŏ glaĭ 93 triệu. Ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn, hmâo tơlơi bơni ƀơi anăp Ơi Adai. Tar ƀar lŏn tơnah anai, ƀĕ kơ 200 boh lŏn čar. Samơ̆ kơnơ̆ng sa boh čar Israel đôč thâo Ơi Adai. Gah rơngiao pơkŏn anŭn rŏp thâo ƀu abih ôh. Đưm dih Liên Xô truh pơ ơi yă ñu đưm dih. Hlăk ka hmâo chế độ cộng sản ôh. 97% đaŏ Ơi Adai. Hơnai kâo thâo krăn tŭm pă, hơnai lu mơ̆n. Ƀing Mi lĕ, blung hlâo ƀing kơnung djuai nao dŏ čar Mi, 100% đaŏ Ơi Adai. Ră anai thâo krăn ôh tŭm pă. Hlơi pô hmâo thâo krăn Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, ngă tui Ơi Adai pơhiăp, anŭn hmâo tơlơi bơni. Ơi Adai phat kơđi, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu hmâo tơlơi soh lu. Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal lơ̆m tơlơi soh ñu, sut abih tơlơi soh ñu laih, jing ñu hmâo tơlơi bơni. Tơlơi bơni anŭn ƀu djơ̆ prăk mah ôh, tơlơi bơni anŭn ƀu djơ̆ xe krua ôh, tơlơi bơni anŭn ƀu djơ̆ sang dôm tal ôh. Bơni anŭn plơi hiam pha brơi. Yua hơget ñu hmâo tơlơi bơni? Hră Mathiơ črăn 25. Ñu hmâo čih pơthâo brơi ƀing ta. Mathiơ črăn 25 lăn 35 truh pơ 34. Kơ ƀing ta, 40. Ñu hmâo čih tui anai. Yua kơ hlăk kâo rơpa, gih hmâo brơi kâo huă, kâo hmâo hao, gih brơi kâo mơñum. Kâo jing tuai, ƀing gih tơjum kâo. Hlăk kâo dŏ mơhlŭn, ƀing gih brơi kâo sum ao. Kâo ruă duăm, ƀing gih nao čuă. Kâo dŏ amăng sang mơnă, gih nao ngui. Giŏng anŭn, ƀing mơnuih tơpă či laĭ glaĭ: Ơ Khua ah, hơbĭn gơmơi ƀuh Ih rơpa, mơ̆ gơmơi čem Ih? Ƀôdah mơhao gơmơi brơi Ih ia mơñum? Laih dơ̆ng, hơbĭn gơmơi ƀuh Ih jing tuai, gơmơi tơjum Ih? Ƀôdah Ih dŏ hlŭn, gơmơi brơi sum ao? Laih anŭn ƀing hơbĭn gơmơi ƀuh Ih ruă duăm, ƀôdah Dŏ amăng sang mơnă, mơ̆ gơmơi nao čuă ngui? Ơi pơtao či laĭ glaĭ: Kâo laĭ hăng ƀing gih, tơpă biă mă. Tơdah ƀing gih hmâo ngă abih tơlơi anŭn kơ ƀing anet hloh amăng ƀing ayŏng adơi kâo, jing ƀing gih hmâo ngă kơ kâo pô laih. Ƀing tơpă, ƀing đaŏ, hmâo tơlơi ngă hiam kơ tơdruă ƀing đaŏ kơ Yêsu. Ƀing anŭn yơh hmâo tơlơi bơni nao plei hiam. Samơ̆ hlơi pô ngă sat kơ tơdruă ƀing đaŏ, ƀing anŭn Ơi Adai či phat kơđi ñu. Čar hlơi pô ngă hiam kơ ƀing Israel, čar anŭn hmâo tơlơi bơni. Čar hlơi ngă sat kơ ƀing Israel, čar anŭn mă tŭ tơlơi tăm pah. Ơi Adai laĭ kơ Abraham: Abraham, ih biă đơi mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla ih, nao pơ anih kâo či črâo brơi. Kâo či dŏ ƀơi ih. Kâo či tuh tơlơi mơyun hiam hlơi pô tuh hiam ih. Kâo či tăm pah hlơi pô tăm pah ih. Yêsu laĭ kơ ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Kâo đŏk ƀing ta, črăn 34 dơ̆ng. Ñu mă čih tui anai. Giŏng anŭn ơi pơtao laĭ kơ pô dŏ gah hnuă ñu: Ơ ƀing pô ama kâo hmâo tuh bơni, brơi rai bĕ, tŭ mă dêh čar pơtao hmâo pơkra laih kơ ƀing gih mơ̆ng blung hrơi pơjing lŏn tơnah. Yua kơ hlăk kor pa gih brơi kâo huă, kâo mơhao gih hmâo brơi kâo mơñum, kâo jing tuai ƀing gih tŭ jum kâo. Hlăk kâo dŏ mơhlŭn, gih brơi kâo sum ao. Kâo ruă duăm, ƀing gih nao čuă. Kâo dŏ amăng sang mơnă, gih hmâo nao ngui. Giŏng anŭn ƀing mơnuih tơpă laĭ glaĭ: Ơ Khua Yang, hơbĭn gơmơi ƀuh Ih rơpa mơ̆ gơmơi nao čem Ih? Hlơi pô ñu hmâo ngă laih, đaŏ Ơi Adai ngă hiam kơ tơdruă ƀing đaŏ, hrup hăng ta hmư̆ laih, ñu anŭn či hmâo tơlơi bơni, plei hiam pioh brơi kơ ñu. Hră Pơđah, črăn 22, lăn 12. Ta juăt hmư̆ laih tơlơi anai, kâo juăt đŏk lu wơ̆t, samơ̆ kâo khŏm đŏk glaĭ, kiăng boh hiăp anŭn ñu čih amăng pran jua tơlơi mĭn ƀing ta. Yang Yêsu laĭ: Hmư̆ bĕ, Kâo či rai tañ, Kâo či djă ba mơnơ̆ng bơni bĭt hăng Kâo, laih anŭn pha brơi kơ rĭm čô tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Yêsu či rai sa wơ̆t dơ̆ng tal dua, djă ba gơnam bơni, či pha brơi rĭm čô ƀing ta tui bruă ta ngă. Anai yơh tơlơi phat kơđi kơ ƀing đaŏ. Yêsu tŭ mă laih djai ƀơi kơyâo bơrơkal pla brơi, kơnơ̆ng kơ brơi tơlơi bơni bơni kơ hlơi pô ngă tui. Laih anŭn lăn 14 ñu laĭ: Ăt klă yơh ƀing boh ao ñu rơgoh, ƀing anŭn đôč dưi mŭt găn bah amăng jang plei, laih anŭn dưi ƀơ̆ng boh kyâo tơlơi hơdip. Ƀing boh ao rơgoh, kiăng anŭn ƀing hmâo tơlơi soh laih. Ƀing plih kơ phrâo laih, drah Yêsu rao laih, ñu rơgoh laih. Anŭn yơh jing tơlơi phat kơđi ƀing đaŏ bơni bơni brơi nao plei hiam. Dua, Ơi Adai či phat kơđi ƀing ƀu đaŏ, ƀing đaŏ ƀu tŏng ten. Amăng hră Mathiơ, črăn 25, lăn 41 truh 46. Kâo đŏk ƀing ta, ƀing ta či hmư̆. Kiăng kơ ƀing ta mưn, ta Ta ƀuh, ta thâo. Mơ̆ng jơlan 42 truh 46 ñu pơčih tui anai. Giŏng anŭn pơtao laĭ kơ ƀing dŏ gah iâu ñu: Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, ơ ƀing kâo hmâo tơm pah. Nao pơ apui hlŏng lar, hmâo pơkra laih kơ ƀing yang sat hăng ƀing ding kơna ñu. Yua kơ hlăk kâo dŏ rơpa, gih ƀu brơi kâo huă ôh. Kâo mơhao, ƀing gih ƀu brơi kâo mơñum. Hlăk kâo jing tuai, ƀing gih ƀu jum kâo ôh. Kâo dŏ mơhlŭn, ƀing gih ƀu brơi kâo sum ao ôh. Kâo duăm ruă, hăng dŏ amăng sang mơnă, gih ƀu nao čuă ngui ôh. Laih anŭn gơñu či laĭ glaĭ: Ơ Khua ah, hơbĭn gơmơi ƀuh ih rơpa, ƀôdah mơhao, jing tuai, dŏ mơhlŭn, ƀôdah duăm ruă, dŏ amăng sang mơnă mơ̆, gơmơi ƀu gum djru ih? Ơi pơtao či laĭ glaĭ: Kâo laĭ hăng ƀing gih, tơpă biă mă, tơdah gih ƀu hmâo ngă abih tơlơi anŭn kơ pô anet hloh amăng ƀing ayŏng adơi kâo, jing gih ƀu hmâo ngă kơ kâo. Giŏng anŭn ƀing mơnuih anai či mŭt nao amăng tơlơi phat hlŏng lar. Bơ kơ ƀing tơpă či mŭt nao tơlơi hơdip hlŏng lar. Anai jing Ơi Adai phat kơđi ƀing mơnuih đaŏ ƀu tong ten. Đaŏ hơdip tui asar đeh. Laih anŭn ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu ƀu nao plei hiam ôh. Ñu nao pơ anih tơnao apui. Pioh brơi kơ ñu laih. Hră Pơrơđah črăn 20, lan 11 hăng 15. Ƀu djơ̆ kâo laĭ ôh, hră Ơi Adai čih, kâo đŏk brơi ƀing ta kiăng hmư̆ Ơi Adai. Ơi Adai phat kơđi ƀing ƀu đaŏ. Giŏng anŭn kâo ƀuh sa grê pơtao akŏ, laih anŭn sa čô dŏ ƀơi anŭn. Tơdah laih anŭn Ơi Adai, pap ñe. Tơnah laih anŭn adai thĕng hĭ yơh ƀơi anăp ñu. Kâo thâo, kâo ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Laih anŭn kâo ƀuh ƀing djai wơ̆t ƀing prŏng wơ̆t ƀing anet ƀơi anăp grê pơtao. Lu hơdrôm hră pŏk laih, laih anŭn sa hơdrôm hră pơkŏn dơ̆ng, hơdrôm hră tơlơi hơdip pŏk laih mơ̆n. Ơi Adai phat kơđi ƀing djai tui hăng bruă gơñu hmâo ngă, kar hăng khul hơdrôm hră anŭn hmâo pŏk laih. Ia rơsĭ pơglaĭ kơ ƀing djai ñu. Tơlơi djai laih anŭn plơi atâo ƀing mơnuih djai, hơđeh pơglaĭ kơ ƀing mơnuih gơñu hmâo mă. Ơi Adai phat kơđi abih bang gơñu tui hăng bruă gơñu hmâo ngă. Giŏng anŭn Ơi Adai glŏm tơlơi djai laih anŭn plơi atâo ƀing mơnuih djai. Hơđeh, amăng dơnao apui, dơnao apui jing tơlơi djai wơ̆t tal dua yơh. Hlơi pô anăn ñu ƀu hmâo čih amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip, Ơi Adai glŏm ñu amăng dơnao apui yơh. Anai jing Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing đaŏ ƀu tong ten, ƀing đaŏ hơdip tui lŏn tơnah, ƀing ƀu đaŏ kơ Yêsu ôh. Rôm črăn 2, lan 6, Rôm črăn 2, lan 6 truh 16, ăt ñu laĭ mơ̆n, pơthâo brơi mơ̆n ƀing ta, Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Rôm črăn 2 lan 6. Ñu hmâo čih tui anai: Ơi Adai či pơkă kơđi brơi kơ rĭm čô mơnuih tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Hlơi pô gir run ngă hiam, hơduah sem kơ tơlơi ư-ang, tơlơi yom ƀơm, laih anŭn tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơñu či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ hlơi pô ƀu jing, pap ñe, hlơi pô ñu jing mơnuih klih hơngah kơ tơlơi sĭt samơ̆ gưt kơ tơlơi wĕ wŏ, ñu či tŭ mă tơlơi hil hăng tơlơi đet. Ơi Adai či brơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă truh ƀơi ƀing mơnuih ngă jŭ sat. Blung hlâo kơ ƀing ană Yuđa, laih anŭn wơ̆t kơ ƀing mơnuih tuai mơ̆n. Samơ̆ abih ƀing mơnuih ngă hiam, gơñu či tŭ mă tơlơi ư-ang hăng tơlơi hiam klă, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua tal blung kơ ƀing ană Yuđa, laih anŭn wơ̆t kơ ƀing mơnuih tuai mơ̆n. Yua kơ ƀu hmâo tơlơi pơkah mơnuih ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Yua kơ ƀing tuai ƀu hmâo tơlơi juăt, gơñu ngă tui tơlơi soh, gơñu či răm rai gah rơngiao kơ tơlơi juăt, laih anŭn ƀing Yuđa hmâo tơlơi juăt, samơ̆ gơñu či ngă soh. Ơi Adai či phat kơđi gơñu tui hăng tơlơi juăt. Yua kơ ƀu djơ̆ mơnuih hmư̆ tơlơi juăt ôh jing tơpă hiam ƀơi anăp Ơi Adai, samơ̆ ƀing mơnuih ngă tui tơlơi juăt jing Ơi Adai yap tơpă hiam. Ƀing Yuđa, pap ñe, ƀing ană tuai ƀu hmâo tơlơi juăt ôh, samơ̆ tơdah gơñu ngă bruă djơ̆ tui hăng tơlơi juăt pơtă pơtăn, wơ̆t gơñu ƀu hmâo tơlơi juăt, bruă gơñu ngă anŭn jing kar hăng ñu hmâo tơlơi juăt amăng gơñu pô laih. Bruă gơñu ngă jing pơđah tơlơi juăt hmâo pơtăn kơ hơđom lui laih amăng pran jua gơñu, păn hơtai gơñu pơhaih bruă anŭn jing djơ̆ mơ̆n. Yua kơ pran hơtai gơñu lu wơ̆t đơđa jăm ƀuah gơñu pô, lu wơ̆t đơđa alum pơgang gơñu pô. Anŭn yơh, pran hơtai gơñu či ƀuah ƀôdah pơgang gơñu ƀơi anăp Ơi Adai mơ̆ng Yêsu Krist či phat kơđi tơlơi hơgŏm ană mơnuih tui hluai hăng tơlơi phrâo hiam hmâo pơtô tui anai. Tơlơi anai kâo klah čun glaĭ. Ơi Adai či phat kơđi abih bang. Ƀing Yuđa kiăng laĭ ƀing hmâo tơlơi juăt, 10 tơlơi juăt. Ñu ngă tui tơlơi juăt lĕ, Ơi Adai brơi tơlơi bơni kơ ñu. Tơdah ñu ƀu ngă tui tơlơi juăt ôh, Ơi Adai phat kơđi ñu. Bơ ƀing mơnuih ka đaŏ kơ Ơi Adai ôh, mơ̆ng ơi yă đưm dih. Ka hmư̆ năng ră ruai tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh. Amĭ ama ơi yă ta đưm dih. Ơi Adai phat kơđi ñu tơña kơ bruă ñu ngă rĭm hrơi. Tơdah bruă ñu ngă rĭm hrơi anŭn djơ̆ tui hăng tơlơi juăt mơ̆n, jing ñu dưi nao plei hiam mơ̆n. Ơi Adai brơi bơni kơ ñu mơ̆n. Ơi Adai phat kơđi tơpă. Yuan iâu tòa án lương tâm. Ka hmư̆ arăng pơtô Yêsu kơ ñu, Ơi Adai phat kơđi ñu jing Ơi Adai ka tŭm mơ̆n. Samơ̆ tơlơi 10 tơlơi juăt Ơi Adai pioh laih amăng lăm pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta thâo soh yơh. Klĕ jing soh. Ƀlŏr jing soh. Hưp ham jing soh. Ƀu tơguan kơ hmâo 10 tơlơi juăt ôh. Ơi Adai tơña tơlơi tơpă amăng lăm pran jua. Hlơi pô ñu hmâo ôh tơlơi juăt, samơ̆ ñu ngă tui tơlơi juăt, ñu anŭn dưi nao plei hiam mơ̆n, yua ñu ka thâo krăn hmư̆ arăng pơtô pơblang pơhiăp Yêsu ôh. Samơ̆ ƀing hmư̆ laih tơlơi pơhiăp Yêsu anŭn, ñu ƀu đaŏ, ñu ƀu ngă tui. Hlŏng kơ nao anih phat kơđi yơh. Phat kơđi kiaŏ tui ñu hluh, ñu hmư̆, ñu ƀuh laih. Ơ ayŏng adơi, mơnă Ơi Adai ƀu hơgŏm ôh. Ơi Adai či pơrơđah biă mă. Amăng anai ñu laĭ tơlơi phat kơđi anai. Ƀơi anăp Ơi Adai, ƀu hmâo pơkah hlơi ôh. Tal klâo ta hrăm. Hrơi Ơi Adai phat kơđi. Mathiơ 25 lăn 31, 33. Tơ Ană Mơnuih rai hăng tơlơi ang yang wơ̆t ƀing ling jang hiam Ñu, abih bang mơnuih mơnam khŏm či jơnum ƀơi anăp Ñu. Giŏng anŭn Ñu pơkah mơnuih anai hăng mơnuih pơkŏn, kar hăng pô wai triu kah triu hăng bê. Ƀing dŏ gah iâu gah hnuă, ƀing đaŏ ƀu đaŏ, đaŏ kơtang đaŏ tŭ. Hrơi anŭn jing phat kơđi tal sa. Hrơi Yêsu trŭn rai pơ khul hiam. Ƀing đaŏ mă tơlơi bơni pơ plei hiam. Ƀing ƀu đaŏ ôh, dŏ glaĭ, či nao pơƀut plei Yêrusalem. Ơi Adai či phat kơđi. 7 thŭn tơnap tap, 7 năm đại nạn. Ƀơi mông anŭn či bưp tơlơi phat kơđi. Mrô dua, giŏng kơ ƀing ta djai. Hêbrơ črăn 9 lăn 27. Abih bang mơnuih khŏm djai sa wơ̆t, giŏng anŭn khŏm tŭ tơlơi phat kơđi ƀơi anăp Ơi Adai. Ih djai giŏng mông anai, drơi jăn ih nao mŭk pơ pơsat, ih nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ih đaŏ hăng ƀu đaŏ, kơtang hăng tŭ ih nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah ih đaŏ, tong ten, ih nao pơ grê, phat kơđi Ơi Adai brơi ih nao pơ plei hiam. Ih ƀu đaŏ, ih ƀu tong ten, ih hơdip tui ih pô kiăng, ih djai giŏng, ih nao pơ grê phat kơđi Ơi Adai mơ̆n, Yêsu mơ̆n. Jing ih ƀing bê nao pơ anih kơnăm mơmŏt čŏk hia kĕ rơgơi. Tal klâo, đĭ. Hrơi lŏn tơnah či đŭt, či abih. Giŏng 1000 thŭn laih. Ta đĭ nao khul hiam Yêsu trŭn rai. Ƀing đaŏ djai laih nao pơ khul hiam bưp Yêsu. 7 thŭn lŏn tơnah anai blah wang. 7 năm đại nạn. Giŏng laih, Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel. Ƀing mơnuih ka đaŏ ôh. Hlơi pô ñu đaŏ ƀơi mông 7 thŭn tơnap tap anŭn. Amăng hră pơhiăp lĕ hmâo dua čô trŭn rai adai adih. Anai arăng laĭ ñu Êli, Ênôk. Ñu nao pơtô amăng 7 thŭn anŭn. Hlơi pô tŭ mă tơlơi đaŏ, ñu anŭn tŭ mă tơlơi djai ƀu tơlơi ngă sat kơ ñu. Ñu anŭn hmâo tơlơi pơklaih mơ̆n. Ƀing Israel či tŭ mă tơlơi đaŏ kơ Yêsu Yang Mêsi ƀơi 7 thŭn tơnap tap anŭn. Lu ƀing Israel či tŭ mă tơlơi đaŏ. Ƀing ană plơi pla Jrai ƀing ta ka đaŏ, kơ dih anŭn tơdah ñu tŭ mă tơlơi đaŏ hrăk anŭn. Huai đăm mrô 66 năm tah. 66 năm tah. Ƀing ñu nao plei hiam mơ̆n. Tơdah ñu djai. Samơ̆ hlơi ƀu khĭn tŭ ôh, či đăm mrô 666 năm. Mrô anŭn kiăng laĭ ih tŭ ư. Ih mŭt gah tơpul yang sat. Giŏng anŭn lĕ, 7 thŭn laih, Ơi Adai trŭn rai pơ čư̆ Ôliwơ. Čư̆ anŭn čơđang, Ơi Adai iâu ƀut abih mơ̆ng lŏn tơnah, Ơi Adai phat kơđi. Abih bang, Ơi Adai pơpha, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai dŏ hơklah. Ƀing ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh, dŏ hơklah. Ơi Adai brơi kĭ hòa bình 1000 thŭn, 1000 năm ƀơi lŏn tơnah anai. Ta dŏ pă ƀu thâo krăn ôh. Ƀu hmâo tơlơi blah wang, ƀu hmâo tơlơi hơget tah. Giŏng 1000 thŭn laih. Abih laih lŏn tơnah či đŭt laih. Ơi Adai brơi abih bang ƀing đaŏ, ka đaŏ, pap ñai ƀing ka đaŏ. Djai mơ̆ng Nôê, mơ̆ng Adam Hêwa. Truh pơ Nôê. Truh pơ ta ră anai, ƀing ka đaŏ djai laih. Ơi Adai brơi tơlơi hơdip glaĭ abih. Mông anai tơlơi phat kơđi hơnăl tuč. Abih bang bruă hiam pơđah brơi abih. Amăng hră Pơđah črăn 20, lăn 11 lăn 15. Ơi Adai hmâo pơdah brơi. Pơdah črăn 20. Lăn 15. Ƀing ta hmư̆ laih tui anŭn. Kâo đŏk laih. Samơ̆ kâo đŏk ƀing ta amăng hră Pơdah mơ̆n črăn 21, lăn 8 ñu laĭ: Samơ̆ ƀing mơnuih lil, ƀing mơnuih ƀu tong ten ôh amăng tơlơi đaŏ, ƀing mơnuih soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, laih anŭn ƀing ngă piu, ƀing ngă pơjâo, ƀing kơkuh rup yang, abih bang ƀing hiăp ƀlŏr, gơñu dŏ amăng dơnao apui, pơtâo ksŭm ñi dŏ ƀơ̆ng. Tơlơi anai jing tơlơi djai tal dua. Ơi Adai pơdah brơi laih. Ơi Adai či phat kơđi abih bang ƀing ta. Biă mă ñu kơ ƀing mơnuih ka đaŏ. Tal pă ta hrăm. Yua hơget Ơi Adai phat kơđi? Mrô sa, kơ ƀing ngă sat kơ ƀing đaŏ. Ƀing tŭ juă kơ ƀing Israel. Yôel črăn 2, lăn 2, lăn 3, kâo hmâo đŏk tah. Dua dơ̆ng, yua kơ ƀing ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh, Yôhan črăn 3 lăn 16. Yua kơ Ơi Adai khăp abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua ñu ƀu đaŏ ôh, yua anŭn ñu hmâo tơlơi răm rai. Yôhan črăn 3 lăn 36. Hlơi pô đaŏ kơ Ană, ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô đaŏ kơ Ană, đaŏ Yêsu, ñu hmâo tơlơi hơdip, hlơi pô ƀu đaŏ ôh, Ơi Adai hil kơ ñu nanao. Klâo, yua kơ ƀing đaŏ ƀu tong ten ôh, đaŏ mơ̆n hơdip tui asar kiăng. Mathiơ črăn 25, lăn 41, 46, kâo đŏk laih. Galati črăn 5, lăn 19. Anŭn đŏk ƀing ta. Anai yơh jing kơ yua hơget Ơi Adai phat kơđi. Yua kơ ƀing ta hmâo bruă ta ngă hơdip ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Yua anŭn yơh Ơi Adai khŏm phat kơđi. Yua anai. Anai yơh bruă asar. Tơlơi klĕ piu, tơlơi gĭ găn, tơlơi hơdip tơtăn, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi net, tơlơi hil, kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tui anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Hră Pơdah črăn 21, lăn 15. Lăn 22, lăn 15, ăt hmâo čih mơ̆n. Hră Pơdah črăn 22, lăn 15. Samơ̆ ƀing mơnuih soh sat, ƀing ngă pơjâo, ƀing klĕ piu, ƀing djai mơnuih, ƀing kơkuh rup yang, laih anŭn ƀing khăp kơ tơlơi ƀlŏr, ƀing hiăp tơlơi ƀlŏr, abih bang gơñu ƀu dưi mŭt amăng plơi ôh. Ơi Adai khŏm phat kơđi kơ ƀing ƀu đaŏ, kơ ƀing ngă sat kơ ƀing đaŏ, ƀing tŭ juă ƀing Israel, laih anŭn ƀing đaŏ ƀu tong ten ôh. Klah čun glaĭ, Mathiơ črăn 5 lăn 41. Hiư̆m pă ñu laĭ? Ơ pô Ama kâo hmâo tuh hlup hni. Lăn 41 ñu laĭ. Giŏng anŭn ơi pơtao laĭ kơ ƀing dŏ gah iâu ñu: Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, ơ ƀing kâo hmâo tơm pah. Nao pơ apui hlŏng lar, hmâo pơkra laih kơ yang sat, kơ ding kơna ñu. Ơi Adai ƀu phak mơnuih ôh. Ơi Adai pơkra war apui anŭn ƀu djơ̆ ƀing mơnuih ôh. Ơi Adai pơkra war apui anŭn pioh brơi kơ yang sat, hăng ding kơna yang sat, ƀing pơjâo ding kơna yang sat. Ƀing soi yang, ƀing ding kơna yang sat. Samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Yêsu, Ñu či nao hrŏm hơbĭt mơ̆n. Ơi Adai ƀu ngă war apui pioh kơ ƀing mơnuih ôh, pioh kơ yang sat. Samơ̆ ƀing ta đaŏ yang sat, ta či nao hrŏm hơbĭt mơ̆n. Lăn 34 ñu laĭ hiư̆m pă dơ̆ng. Giŏng anŭn ơi pơtao laĭ kơ ƀing dŏ gah hnuă ñu: Ơ ƀing pô Ama kâo hmâo tuh bơni. Brơi rai bĕ, tŭ mă dêh čar pơtao hmâo pơkra laih kơ ƀing gih mơ̆ng blung hrơi pơjing lŏn tơnah. Anai yơh kơ ƀing đaŏ. Ƀing ta tŭ gah pă. Hrơi kơnh kơdih anai, Ơi Adai laĭ: Ơ pô Ama kâo hmâo tuh tơlơi mơyun hiam, tơlơi bơni. Nao plei hiam. Ƀôdah ƀing ta či laĭ: Ơ pô mơnuih soh sat, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, nao pơ anih war apui. Ƀing ta sem tơlơi pran jua ƀing ta. Kâo jao lĕ pô lăng. Mơguah anai ta hmư̆ đeh đong laih tơlơi hiăp Ơi Adai, čang kơ pơhrâo glaĭ pran jua kâo ƀing ta kĕ mơ̆n. Mông anai ta hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng abih bang ta iâu laĭ. Klah mơ̆n dơ̆ng ơi ưn iâu laĭ, tŏ tui dơ̆ng kơnh, tơl jơ̆ng kơnh. Anŭn anai ƀing ta iâu laĭ, tui hăng tơlơi hiăp ta hmâo hrăm laih mơguah anai ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang, ta kŭp akŏ abih bang ta iâu laĭ. Kơkuh Ih Ơi Adai Yêhôwa, Pô dŏ hơdip nao lăn adih. Mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak nao prŏng prin tơlơi khăp Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng tơlơi jơnum amăng mơguah anai. Ih djru gơmơi ơ Khua Yang. Ră ruai tơlơi bruă Ih či pơm năp anai ơ Khua Yang. Tui tơlơi hiăp čih pơđah đong gơmơi amăng hră kar Yôel, amăng hră kar Mathiơ, amăng hră Rôm, lu hră pơkŏn dơ̆ng čih. Ơ Khua Yang, Ih či phat kơđi kơ abih bang mơnuih tơnah anai, ơ Khua Yang. Ơ Ama, gơmơi či mă tŭ, tui hăng bruă mơngă kơ anai hiam, Ih plĕ kơ hiam sat, plĕ hiam sat. Ih phat kơđi tơpă, ơ Khua Yang. Ană mơnuih tơnah anai phat kơđi ƀu tơpă ôh. Samơ̆ jing Ih jing Ơi Adai pô asơi tơpă, Ih phat kơđi tơpă kơ mơnuih gơmơi. Amăng blung hlâo Ih či phat kơđi kơ abih bang đaŏ. Ih brơi kơ abih bang đaŏ nao sa boh anih, pơ hăng phat kơđi dih, nao pơ anih hông, laih dơ̆ng wai lăng hơbĭt Ih pô pơanăp anai hăt pô tŭ mơ̆ng. Anai jing kơ bruă Ih či phat kơđi kơ abih bang đaŏ hlơi pô tong ten. Hlơi thâo kơhma̱l tơlơi soh, hlơi thâo hơngah abih bang tơlơi hơdip ta tơnah anai, anai tơlơi phat kơđi tal blung. Anai tơlơi phat kơđi dơ̆ng kơ abih bang mơnuih. Ƀing đaŏ ƀu đaŏ Ih ôh, ơ Khua Yang, mă anŭn ƀing ƀu tong ten ôh. Hmâo laih anih, Ih čuăn laih, ơ Khua Yang, nao pơ anih tơnah phui lŏm lar. Đơ ƀing mơnuih tong ten, ƀing mơnuih kar hưt asăp Ih pô, Ih hmâo laih anih, ơ Khua Yang, dŏ nanao lŏm lar hmâo dêh čar pơtao Ih. Tơl anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih či phat kơđi pơanăp anai ơ Khua Yang, kơ abih bang mă mơ̆ng rơnŭk Adam nao truh ră anai. Ih lăng tui hăng bruă kơ ñu ngă ră anai ơ Khua Yang. Gơmơi lăng glaĭ ơi yă mơ̆ng thâo adih ơ Khua Yang, ƀu đaŏ Ih ôh, ƀu thâo krăn Ih ôh. Kah hmâo tơlơi rơnŭk hiam ôh, samơ̆ Ih phat kơđi kơ ñu tui hăng tơlơi juăt hmâo laih. Ơ Khua Yang, tơlơi juăt ană mơnuih kơ tơnah anai ơ Khua Yang, tơdah Ih klĕ mơyŭ Ih lĕ laih, Ih soh laih. Tơdah Ih klĕ wơ̆k Ih soh laih, anai yơh tơlơi phat kơđi ñu truh ƀơi tơkŏ Ih pô, tơkŏ kơ ñu pô, ơ Khua Yang. Đơi sa čô mơnuih ơ Khua Yang, tơdah ñu ƀu đaŏ Ih pô ôh, ñu ƀu hmư̆ ôh tơlơi hiam, tơdah ơi yă mơ̆ng đưm adih ñu ƀu ngă sa mơta hơget tơlơi soh ôh, mơ̆ng anŭn yơh ñu hmâo tơlơi pơklaih mơ̆ng hơdip kơ mơ̆n. Ơ Khua Yang, tơlơi hiăp anai ơ Khua Yang, djru gơmơi čang tŏ krŏng iâu laĭ. Čang gơmơi hrup hăng rơma čô dra, kar kơhnâo kơnăk rơgơi rơgă. Kar dŏ gơ̆ dŏ krăp Ih pô laih hmâo Ih jao. Anăm brơi hrup mơ̆ng rơma čô dra mlŭk. Ƀu hmâo Ih jao, laih ƀu hmâo yang kơhiam ôh, laih ƀu đaŏ Ih ôh. Ƀu tong ten ôh mơ̆ng bruă ñu dŏ gơ̆ dŏ krăp. Ơ Khua Yang, hnal tuč hăng tao rai, kơ ñu ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu ƀu mŭt ƀơ̆ng huă hơbĭt ôh, ơ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang, Ih brơi grăp čô gơmơi ƀing ta lơ̆ng, ană rơma, ană dua, ană sa, samơ̆ hnal tuč. Ơ Khua Yang, čang mơyă kơmlai, čang laĭ, čang mơyă rơi anăn Ih. Pơthâo brơi anăn Ih kơ ƀing mơnuih, čang arăng thâo krăn Ih Ơi Adai. Mă bruă Ih abih pran jua, anai yơh jing ta lơ̆ng. Ơ Khua Yang, kar jing kơmlai kơ Ih pô. Samơ̆ sa čô mơnuih, kar Ih brơi sa ta lơ̆ng, samơ̆ hnal tuč, kơ ñu lĕ mơ̆ lĕ. Anai yơh, đơ ƀing mơnuih ƀu tong ten ôh. Ƀing mơnuih ta anai ƀu kơsăp ôh, ngă tui ñu pô săn, ngă lu ta kơsoh. Anai yơh, Ih glŏm djŏp nao apui. Laih Ih mă gơnam dơ̆ng anŭn Ih brơi kơ ƀing mơnuih rơma hăng dua dơ̆ng. Ơ Khua Yang. Hnal tuč ơ Khua Yang, Ih či phat kơđi kơ ta arăng. Hnal tuč kơ abih bang mơnuih, Ih pha triu hăng bê. Triu ƀơi đŏm mơnuih tơlă hlă mơ̆ng ia. Mơnuih thâo kơhma̱l tơlơi soh, hơdip tui djơ̆ tui Ih čang, anai ñu nao pơ anih pơdơi, mơ̆ng tơlơi čang pơtao Ih. Đơ mơnuih bê, ƀu tŭ hlă hlă mơ̆ng ia ôh. Hơdip tui đĭ sar mơ̆ čang, đaŏ mơ̆n samơ̆ tui đĭ sar mơ̆ čang. Anai yơh jing nao pơ anih kĕ gơ̆ čŏk hia. Anai yơh ơ Khua Yang. Tơlơi hiăp anai Ih pơtơr gơmơi djru gơmơi jing sa tơlơi yom. Ơ Ama hơi, čang dŏ tong ten, čang dŏ krŏng hăng iâu laĭ tơlơi hiăp čih. Laih dŏ gŏn dŏ krăp Khua či rai. Hlâo tuč dơ̆ng ơ Khua Yang, čang gơmơi kah hăng dŏ pơdưh anăm brơi pĭt ôh. Tơlơi hiăp čih pơtơr gơmơi ơ Khua Yang, čang dŏ pơdưh nao anăm brơi pĭt, brơi pĭt ôh Khua Yang. Anai jing sa tơlơi yom, hơdơr pran jua kâo wơ̆t čô gơmơi kơ Khua Yang. Čang mơñă pioh, kâo pioh, kâo hiăp anai ơ Khua Yang. Mông anai ơ Ơi Adai, tui tơlơi pơhiăp Ih pơtơr gơmơi jing sa tơlơi yom. Pơanăp anai ơ Khua Yang Ih či phat kơđi kơ abih bang mơnuih tơnah anai. Gơmơi ƀu phara ôh hrup hăng rơma čô dra rơgơi ñu či mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pô. Samơ̆ rơma čô dra mlŭk či nao anih kĕ gơ̆ čŏk hia. Yua kơ ñu ƀu tong ten, yua ñu ƀu kơhma̱l tơlơi soh ôh. Ñu hơdip tui ñu pô čang. Ơ Khua Yang, Ih brơi kơ gơmơi talăng ră anai ơ Khua Yang, čang gơmơi kar ruai anăn Ih. Bruă Ih abih pran jua, pơanăp anai gơmơi či mă tơlơi bơni yom. Samơ̆ sa čô ñu ƀu hĭ talăng anŭn, ơ Khua Yang, hrup mơnuih ƀu tŭ hlă hlă mơ̆ng ia ôh, ƀu kơsăp Ih pô, ñu nao anih kĕ gơ̆ čŏk hia. Hnal tuč tơlơi phat kơđi kơ abih bang mơnuih tơnah anai mă mơ̆ng Adam nao truh ră anai. Ơ Khua Yang, Ih či phat kơđi, Ih pơkah bê hăng triu. Đơ triu mơnuih tŭ hlă hlă mơ̆ng ia, đaŏ Ih. Laih dơ̆ng kơhma̱l tơlơi soh, Ih nao anih pơdơi. Đơ ƀing bê ƀu tŭ hlă, đaŏ Ih pô mơ̆n samơ̆ ƀu tŭ hlă mơ̆ng ia ôh. Laih ƀu kơhma̱l tơlơi soh ôh. Anai yơh dŏ ƀơ̆ng mơñum ngă lu mơta tơlơi soh. Ih nao pơ anih gah iâu, nao anih kĕ gơ̆ čŏk hia. Anai lĕ tơlơi pơhiăp anai, tơlơi pơhiăp čih pơtơr gơmơi. Anai hnal tuč tơlơi Ih alum djru gơmơi kơ Ih mơ̆n. Čang gơmơi dŏ krŏng hăng iâu laĭ. Lu dua dơ̆ng čang gơmơi dŏ gŏn dŏ krăp Ih, hrup hăng 50 čô dra dŏ gŏn hăng pơtao. Hnal tuč ơ Khua Yang, čang gơmơi kah hăng anăm pĭt ôh, hrup mơnuih dŏ juăt pĭt, čang dŏ pơdưh nao. Anai jing sa tơlơi yom, dŏ pơdưh nanao, dŏ krŏng nanao, dŏ kơčăng nanao. Anai yơh gơmơi či hmâo tơlơi hơdip mă. Mông anai Khua Yang tŭ gơmơi ƀuh kâo kơnang, Ih pô hmư̆ laĭ glaĭ gơmơi. Iâu laĭ pran jua pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Kâo kơ ưn đĭ pơanăp anai iâu laĭ. Tŏ tui dơ̆ng. Ƀing ta sai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ih hmâo wai lăng laih abih bang ƀing gơmơi sa pran sa jua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Laih ƀing gơmơi hmâo hmư̆ laih tơlơi pơhiăp Ih. Laih ƀing gơmơi hmâo iâu laĭ kơ Ih laih abih bang ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Ră anai ƀing gơmơi, sa ai kâo iâu laĭ pơala dơ̆ng kiăng kơ ƀing gơmơi ƀuh glaĭ, mưn glaĭ, tŭm tơlơi pơhiăp ƀing gơmơi hmâo hmư̆ laih, Ih hmâo yua laih, ding kơna Ih khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai laih brơi kơ gơmơi hmâo đŏk găn klah čun, lu hră hmâo pơthâo laih, ơ Khua Yang. Tui hăng tơlơi pơhiăp Ih guah anai, amăng jơlan phŭn ñu amăng 2 Kôrintô črăn 5 črăn 10 anŭn. Ơ Khua Yang, yua kơ abih bang ană mơnuih či nao grê phat kơđi pơanăp Ih, ƀing gơmơi či mă tŭ tơlơi hiam ƀôdah tơlơi sat tui hăng gơmơi ngă ƀơi lŏn anai ơ Ama ah. Tơlơi pơhiăp anai sa tơlơi pơhơdơr ƀing gơmơi. Ih pơthâo laih pơanăp anai či hmâo tơlơi phat kơđi kơ abih bang ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang. Amăng anŭn wơ̆t hăng ƀing đaŏ, wơ̆t hăng ƀing ƀu đaŏ ôh, laih ƀing đaŏ tong ten, ƀing đaŏ ƀu tong ten, laih ƀing ƀu đaŏ. Đah đong mă tơlơi pơhiăp guah anai, čang mă Ih djru kâo pô rĭm čô gơmơi ngă hiư̆m pă kiăng ƀing gơmơi hmâo tơlơi đaŏ tong ten, gir tong abih bang tơlơi hơdip gơmơi, jĕ jăm hăng Ih, laih thâo kơnang kơ Ih, huĭ pŭ Ih hăng tơlơi sĭt, laih tŭ jum Ih Khua hơdip gơmơi. Đaŏ laih ngă tui tơlơi pơhiăp Ih, čang gơmơi dưi mă tŭ prĭ Ih hmâo ƀuăn laih, rĭm čô hlơi tong ten. Ơ Khua Yang, čang mă Ih djru mơ̆n gơmơi, răng kơčăng, anăm tui hluai tơlơi hơdip gơmơi pô kiăng ôh. Anăm tui hluai tơlơi hơdip lŏn tơnah ôh, ơ Khua Yang. Yua kơ hrơi tơdơi rĭm čô ƀing gơmơi mă tŭ tơlơi hiam ƀôdah tơlơi sat. Tơdah gơmơi ngă tơlơi sat, sĭt yơh ƀing gơmơi Gih nao tơlơi răm rai, djai rơngiă gah asar wơ̆t gah bơngăt. Laih ƀing gơmơi ƀu ƀuh ôh dêh čar pơtao Ih, ƀing gơmơi či nao tơlơi phat kơđi, nao tơlơi kơhmal ƀơi war apui, sa tơlơi huĭ hyưt biă mă ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru abih bang ƀing gơmơi hmư̆ tơlơi hiăp anai. Ih hmâo pơthâo laih ƀing đaŏ ngă tui Ih či pơƀut hrơi adai, či dŏ gah hnuă, laih ƀing ƀu đaŏ ôh, ƀing đaŏ ƀu ngă tui ôh, ñu hrup hăng bê, ñu dŏ gah iao. Ƀing dŏ gah iao anŭn sa tơlơi huĭ hyưt, rơngot hơning biă mă, kơnang kơ Ih pơdjru abih bang gơmơi hmâo đaŏ kơ Ih laih, kiăng gơmơi ƀuh glaĭ, huĭ gơmơi đaŏ ƀu ngă tui. Huĭ gơmơi đaŏ ƀu tơgưt asăp Ih, ăt ƀing gơmơi či nao tơlơi răm rai rơkơi mơ̆n ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru tơlơi hiăp anai, kơđŏm pran jua abih bang ƀing gơmơi hmư̆ guah anai. Kiăng kơ mơ̆ng anai pơ anăp hmâo pran jua prăp pre, hmâo pran jua kơčăng, hmâo tơlơi thâo răng, laih hmâo tơlơi khăp tơdruă, ngă lu bruă hiam, kiăng pơư pơang Ih, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi đaŏ, truh abih tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ gơmơi mă tŭ tơlơi prĭ hmâo ƀuăn laih, kiăng gơmơi ƀuh dêh čar pơtao Ih, laih kiăng ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng dêh čar pơtao Ih hrơi adai sa tơlơi hiam biă mă ơ Khua Yang. Kơnang kơ Ih pô djru gơmơi nanao, mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing gơmơi nanao, gưt asăp Ih, mơ̆ng tơlơi bruă mă gơmơi pơmơak kơ Ih soh sel rĭm hrơi Khua Yang. Laih bruă Ih jao rĭm čô gơmơi phara phara, kiăng kơ dưi ngă pơgiŏng rơkơi mơ̆n ơ Ama. Gơmơi kơnang kơ Ih pơdjru gơmơi, gơmơi ană mơnuih, gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget hơget ôh, kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, tơlơi khăp pap Ih djru gơmơi nanao, mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi hơdip tui hăng tơlơi khăp Ih, tui hăng tơlơi tă tăn Ih amăng rĭm hrơi Khua Yang. Anai kâo kơkuh bơni Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng kâo sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Truh anai ta hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng pô čih hră sang Ơi Adai. Blung hlâo bơni Ơi Adai, hmâo wai lăng ta rơnŭk rơnua. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ră anai kâo pơtă ƀiă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta, sa lĕ ƀing ta hơdơr, dôm hlơi kiăng kơ blơi hră, hmâo pơthâo laih ta brơi pô čih hră lă plơi ta, laih brơi pơ gơmơi, gơmơi pơƀut lĕ, hră anŭn ta thâo laih, gai ñu nua dŏ pă, ta pơthâo, gơmơi pơthâo jơ̆ng laih. Dua tơ̆ng lĕ, hrơi anai jing lơ 31 blan 10, jing hrơi tuč blan anai.